Kong Rongpi kaningje alam na. Mane Dimi Hansepi ke APHLC NGO along ave. APHLC NGO along Dimi Hansepi doma avema nelitum along abiodata do dam. Kopi arpusi pekpon ma? Alanglitum laso proof nangpaklang thek ma, Kong Rongpi. Kong Rongpi ke itum dak along ke member ta avelang. Koson avelang? Itum along ave. Registration along ave, pene original copy lo. Kong Rongpi ke itum along ave. Registration along ta ave, lapen member ta itum along ave. Kong Rongpi aphan abangke hom mane jirpo jirpi pu chetong lok pondet labang itum chinine. Seta itum chingvai sar pen Kong Rongpi aphan ponlonglelang. Yes. La clarification la, la-an lo neli pu. Lasi non rat nangji si mang kutuk le NGO ason hini ason de box lo ta itum si ahok si kok nangji. Lasi thap rat nangthunpilo lari ke. Halatum Ahok pulote lahelo nangtum chini nangji registration along nanglitum scan me QR code do ta scan me mama amen si klang ma details chinipo nanglitum rat atum. Lalo pulote mama amen si doma, hor dak registration along ke Peter Tisso inutvet lo. Bad baki 99% ke ladak si dolo. Member ke arpu kedo-an ta. Lapen ke mo non aphi ta APHLC NGO hini puke ave. Ave. Mo pen ta nelitum a-secretary ta pu-an lo mati di. Mo non aphi ta dolongle ave lapen ke non ta nelitum ke vanghoi pu ta pulo ke. Vanghoi. Chingvai nang. Pusi alangtum si halason ave 13 tarik ajo ta pulo di. 13 tarik ajo ta Peter, Kong Rongpi, James Hanse, lapen Sarsing. Alanglitum bangphli vangsi netum kechokche an ta mane nangdiya det lo. Apo pen apo. Apo ke ephong phong kechokche ke dolo pusi. Laso alam ningje det aphi si kachingvai aphan ta netum mane chesik bom East West ta mane kachepangrum ko. Laso chingvai si ajat ta chokchokche tame halaso le chepakeng nang. Wana netum pulo alanglitum si nangchiningri kangthu. Tamne social media ke itum hem arlo alam arlo alam padover nang, netum ta pipelo nangtum ta piri nang. Alangtum si kani kang pipot pute patumi alangtum social media along ako. Amo ave alam narbak tabra kai. La pulote alangtum tong kechoklim lo ma, netum tong choklim lo ma. La rat atum labang sai komen. Ahok. Lake totally lake ahok kalilo lake. Athema nanglitum mo pen pulo ke. Hala registration along QR code do, scan lo, mama amen ali si klang ma. Mama amen ali si klang, mama si doma. Hadak James Hanse amen tong do ma. Mama ne Kong Rongpi amen tong do ma, langtha nanglitum langtha.